Tuni takin ah hih singlamteh lamzuihna i bawl kawmin eite in ah Topa Jesu gimthuakna singlamteh tungah kikhai-a kithahna le si-in Topa Jesu kivui-a vanglian tawh thawhkikna thuthuk Paska eite in ah pawipi i bawl nading hong nai mahmah ta cih tuni takin singlamteh lamzuih kawmin ah eite in ah ngaihsun thei dingin ah kim i pam a om Pasian tau tunga limte ahi zongin biakinn sunga limte pen puan tawh kitun in ah kisin in ah kikoih hi. A khiatna in ah bang hiam cih leh eite i mawhna khialhna in bangzah ta in ah zumhuai hiam? I mawhna i khialhnate bangzah ta in ah cikziathuai hiam? I mawhna i khialhnate bangzah ta in ah maizumhuai hiam cih Topa Jesu nuntakna, ama gimthuaknate lungngai in ah i om tak ciangin ah ei mihingte in ei lei kua cih kiphawk kikin, ei lei kua i hi hiam cih kithei kik a, Pasian mai-ah hi ta leh, mite mai-ah hi ta leh, eite in kuate i hi hiam cih hong theisak kici hi. Tua ahih manin tuni takin ah hih singlamteh lamzuihna ah i biakinn sunga om limte, singlamtehte, mante i tuamna a hang eite in ah phawk kik a, singlamteh lamzuihna bang hangin ah nei i hi hiam? Bang hangin ah singlamteh lamzuihna bawl i hi hiam cih tuni in ah eite in i lungngaih kik ding kong phawksak kik nuam hi. Singlamteh lamzuihna bang hangin ah en neih sese hi hiam? Singlamteh tawh kisai in ah Khristu Topa tungtawn a eite in i ngah thupha vanglian mahmah, manpha mahmah le i nuntakna dingin ah thupi mahmah ahih manin eite in singlamteh pen manpha sa-in, singlamteh pen thupi sa-in, singlamteh pen it ngiat in ah singlamteh lim i pumpi tungah bawl a thupha a kipiate, singlamteh lim i pumpi tungah Tothum Pasian khat min lo a thupha kipia-in, thupha kingenin, Pasian kiangah thupha ngenin ah eite in ah singlamteh lim tawh thunget a kipante, thungetna pen singlamteh lim bawl a thungetna a bawlte ci-in ah zong ARC te pen kiciamteh hi. Tua ahih manin tuni tak singlamteh bang hiam, singlamteh lamzuihna i cih pen ei a dingin ah bang a khiatna om hiam cih pen i bawl thungetnate, singlamteh lamzuihna thungetna kammalte nakpi takin ah thuk mahmah a, i upna bulpite hong pulak, i upna bulpite hong phawksak thungetna ci leng zong kikhial lo hi. Tua ahih manin ah RC ei thuzui khat ciat i i upna bulpi, i upna thuthuk pen kei ngiat in a thu a la tawh ka tel nading, a thei ding a kilawm, a thei nai lote tungah a thu a la tawh gen a ka sut theih nadingin ah singlamteh lamzuihna thungetnate, lasaknate pen limtakin ah lungngai lehang, ei a ding hi ta leh, midangte a ding hi ta leh, hih singlamteh thuthuk pen kician taka a ngaihsun a lungngai thei le a pulak thei, a hilh theite, a hilhsawn theite hi hang cih tuni takin ah kong phawksak nuam hi. A diakdiakin ah ei hi taka om ta dingin ah lai i sim hun ding zong om lo, lai i et ding hun zong om lo. Tua ahih manin singlamteh lamzuihna i bawl sialsial a, i innkuan a thu ngen khawm a, la sa khawm a, singlamteh lamzuihna i neih tak ciang i upna thu pen i lai, i kam, i pau tawh ciktaka sut khawmin, sim khawm a, la sa khawmin ah hih thungetna kammalte ei khat ciat mahmah in ta leh i tate in zong a theih theih nading uh, a tel theih nading un ah gamtat hoih tawh a pantah thungetna tawh a lamlakte hi hang cih nu le pate in zong i muh ding kisam ka sa hi. Ei paumal khat in a khiatna tampi tak nei, ei paumal khat in ah a khiatna tampi tak om, i pau i hamte in ah i upna, i gamtat, i luhek, i lungsim tawng hong pulak, hong phawngkhia, hong kilangsak kampau mukpaute a nei i hih lam zong nu le pate in ah hih mun ah i theih ding thungetna kammalte in ah hong phawksak hi. Tua ahih manin ah singlamteh lamzuihna a patna panin ah a tawpna dong, khukdin kawma i thungetnate zongin, ding kawma i lasaknate zongin, khukdin sa in ah Topa Jesu gimthuaknate, i lungngaihnate pen ahi ziau bangin ah, a man ziau dingin ah tuat lo a, i kam pana i lawhkhiat kammalte i lungsim tawh thuktaka lungngai a, lungsim khuadak lo takin ah ngaihsun in ah limtakin thu a ngenkhawm, la a sakhawm hi leng, hih hua hun ni 40 sung, ni nga ni nitak sial singlamteh a lamzuihna bek tawh zong pen ei mimal khat ciat ahi zongin, i innkuan in ahi zongin ah a kipiangthak thei lua ahi. Pasian thu la sungah a kipicing thei lua ahi. Tuni in ah tua bangah i pianthak theih nang, i picin theih nadingin ni nga ni sial a singlamteh lamzuihna tawh limtakin ah ki-ap ni ngei, limtakin ah Khristu Topa gimthuaknate lungngai khawmin, lungngai kawmin ah Pasian thu kha thu ah limtakin ah kiciantakin tha la ni ngei ci-a eite khat ciat in hih singlamteh lamzuihna i bawl ma pekin ngimna i neih ding, ngaihsutna i neih ding nakpitakin ah kisam mahmah hi hang. Tua hileh hih singlamteh lamzuihna i thupitna eite sungah hong piangin, hih singlamteh lamzuihna i hong hilh upna thuthukte i sungah hong khangin hong kip semsem dinga hong gamtang thei ding ahi. Tua in ah Khristu Topa gimthuakna, singlamteh tung sihna le vangliatna tawh sihna pan hong thawhkikna thupha kici gupkhiatna thupha, hehpihna thupha i sanna pen hih hun tomno sung khat singlamteh lamzuihna tawh eite in ah thaksuahsak thei, tha la thei kik hi hang cih tuni in ah i phawk ding zong deih lai hi hang. Nungkal beisa kal nih sung ka khualzinna ah ka tuahkhak lakah thupi ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, hih Pintit khua Lizu, Pintit gam Lizu khua kici Misiangtho Teresa a khankhiatna khua, tua takah bang va mukhak hiam cih leh, ama i biakinnpi sungah ama i khut pen Pasian tau tungah kikoih in ah, phiaphute hong pai in ah khuamei vakvakin misa ngetna, thungetnate laidal in ah gelhin laibung sungah khia un ah mi pen thu ngen ziahziah hi. Amah pen kum 23 bek nungta hi napi in, leitungah lungdamna thu a tangkote a panpihnu misiangtho ci-in ah kiciamteh in ah, upna thuthuk ah zong amah pen Doctor of the Church, i upna thuthukte a thei, a pil mahmah misiangtho in zong kiciamteh hi. Ama hun lai-in ah amah pen damlo ahih manin koimah pai thei lo. Ahi hangin ah ama ut penpen ahih leh a gam a lei, a khua a tui, a minamte nusia mun dang gam dangah lawki dawi biate kiangah lungdamna thu tangko ding ci-in ah aman ngimna ngaihsutna nei hi. Tua bangin ah ngimna ngaihsutna nei manin hanciam a, ama i hih theih zah tawh nungak siangtho sang lut in ah, nungak siangtho a suah khang ama ngimna bangin ah khat zong piang lo, tangtung lo hi. Tua pen aman lungkiatna, lungneuna in ah nei lo in ah, koimah ka pai thei lo hang, mun dang gam dang ka tun lo hang, a gam a lei nusia, a khua a tui nusia, a minamte nusia, mun dang gam dang tuamtuam a lungdamna a tangko Pasian nasemte a dingin ah, ken ka sep ka bawl khempeuh Pasian kiang ap ning ei. Ka thungetna teng zong amaute nasepna Kha Siangtho in a makaihna hi hen aw ci-in ah, Pasian thu tangko, lungdamna thu a pulakte a dingin aman a nasepna khempeuh Topa Jesu kiang ap, a thungetna khempeuh Pasian kiang ap a, aman neu cik khat bek, nasep them neu khat bek ahi zongin itna lianpi tawh sem in ah Pasian kiang ap a, Pasian thu tangkote, lungdamna thu tangkote a dingin ah hih ka nasepna pen amau nasepna haksatnate a kantan zawhna uh hi ta hen. Lungdamna thu tangkona uh ah hangsanna a ngahna uh hi ta hen. Zetnate a do zawhna uh hi ta hen ci-in ah a sep bangbang a neu pen khat nangawn zong tua banga a ap nu ci-in ah kiciamteh hi. Hi-in ah ko ka tun ni uh, tua ama i biakinnpi ka tun ni un ah bang thu lamdang khat tuak kha ka hiam cih leh, tua ni zingsanga ama i khe, Misiangtho Teresa i khe pen Africa panin ah tua biakinnpi hong tun ni tawh kituak ciciat hi. Ko sun nai 2 pawl in ah tua biakinnpi tungin ah tua takah Missa ka bawl nading uh a hong huh pen Vietnam panin ah nungak siangtho khat hi-in ah amah tawh kiho in tua ciangin ah Missa bawl nading biakinn, Saint Teresa biakinnpi Basilica nuai-ah Siangtho Pumpi kikoihna tua biakinn ah Missa ka bawl khit tak ciang tua nungak siangtho nu in ah hong sam in ah tua Misiangtho Teresa i khe Africa gam pana tu zingsanga hong tung cih tua pen hong lak in ah tua takah thu na ngen uh le ngen un ci-in ah thu hong ngensak hi. A hin lai-in, a nuntak lai-in ah mundang gamdang a tung kha lo hih nungak siangtho nu pen Misiangtho a suah khit tak ciang ama khe pen leitung gam khempeuh ah pai kawikawi in ah kipuak kawikawi in ah Misiangtho Teresa tungtawna Pasian kiangah thupha tuam mahmah a ngah mi tampi tak kipha hi. Japan gam tung khin, Korea gam tung khin, Singapore gam ah tung khin, Africa gam mun tampi tak ah tung khin, hih America zong Canada ah tung khin, Mexico ah tung khin, Brazil, Argentina, Chile, tua kimteng khempeuh ah tung khin hi. In ah ama i upna le ama i nuntakna a kigen tak ciangin ah Topa Jesu pen it phadiak, Topa Jesu a dinga amah le amah a kipiakhia nu, a nuntakna pen Topa Jesu a ding ci-in ah a ki-ap nu, tua ahih manin ah Misiangtho Teresa pen naupang Jesu i Teresa, Saint Therese of the Little Child of Jesus, naupang Jesu i Teresa zong kici. Tua mah bangin ah aman nasep lianpi sem lo, nasep manphapi a sep loh hang, a sep khat peuhpeuh pen, a sep bangbang pen Pasian minthanna vanglian nading, lungdamna thu a tangkote a ding ci-in ah ap a thungen nu, a nungta nu ahih manin ah ama min pen Little Way. Little Way cih tak ciangin ah a neu penpen, a niam penpen nasep khat ahi phial zong a, itna lianpi tawh semin Pasian minthanna vanglian nading, lungdamna thu a tangkote, nasep silbawlnate ah lungdamna thu a ki-up zawh nang, a kisan zawh nang hi ta hen ci-a, inn a phiatna, a kuang sawpna, a puan sawpna, a inn phiat nasep, inn nasep a sep dengnengte nangawn zong tua banga Pasian a ding, Pasian nasemte a ding, lungdamna thu tangkote a ding ci-in ah ap ahih manin ah ama i min pen Little Way kici ngiat hi. Neucik khat nasep ahi hang, mite muhna ah a pi muhuai lo, mite etna ah a thupi lo tawh kibang nasep neu nengneng na tampi tak pen Pasian minthanna vanglianna le lungdamna thu a tangkote a ding ci-in ah ap ahih manin vanglianna tampi tak, Pasian minthanna vanglianna tampi tak teci a pang zote lakah amah pen khat in ah kiciamteh hi. In ah ama i thupi sak pen bang hiam cih leh, kei i ka khawlawm uh cin pen ki-itna hi ci. My vocation is love. Pasian in kei pen hong sam a hong teelna ah bang hih dingin ah hong sam a hong teel hiam cih leh, ki-itna a nei ding, ki-itna a nuntakpih ding, itna thu a bulphuh dingin ah Pasian in kei hong sam hi, kei hong teel hi ci-in ah hih Misiangtho Teresa in ah tua banga upna a nei nu ahi hi. A u a sanggamte, a sanggam numei a ute thum le li bang nungak siangtho suak ahih manin ah amah zong a ute eng inah nungak siangtho a suak nuam kici hi. Inah neu lai mahmah ahih manin amah pen a sanggamte inah a pa tawh nusia inah nungak siangtho sang kahsan uh hi. A neu lai-in a nu si a bin inah a pa tawh khangkhia inah kum 7 a phak a, a pa kiangah bang ngen hiam cih leh, ka ute bang inah kei zong nungak siangtho hong suaksak in, ci-a a pa kiang ngen hi ci. Tua Lizu khua amau a khankhiatna a inn a phaitam uah pakhuan khat om inah, tua pakhuan laizangah tutphah, suang tawh kibawl tutphah tungah ama lim le a pa lim, marble maw taw, suangpak tawh kibawl tu dong inah tua takah om lai inah, tua mun pen kum 7 a phak a, a pa kiangah, pa aw, kei zong nungak siangtho suak nuam ing, ci-a nungak siangtho ka suah nang inah hong phal in, ci-a a pa kiangah a ngetna mun pen tu laitak inah Misiangtho Teresa i a inn, a khankhiatna inn a phaitam uah hi inah, tua mun pen Khawlamucin a kici, Pasian thu tawh koici banga nungta, Pasian in kei bang sem ding inah hong deih hiam cih upna thu tawh a sep ding a bawl dingte uh Pasian inah hong lah ding, Pasian in hong hilh ding a thei nuamte phaya-phu pai nadinga a minthang mahmah mun khat tu dong inah kiciamteh hi. Tuni tak inah zong hih Misiangtho Teresa i nuntakna le Pasian thu a upna ah singlamteh pen aman it mahmah, singlamteh pen aman manpha sa mahmah. A man kizaihna khempeuh ah singlamteh lim a pah lohna man khat zong om lo hi. Tua mah bang inah singlamteh gei mah, singlamteh phung mah om a, nasep pen nuam a sa nu ci-in zong ama tangthu sungah kiciamteh hi. Kei bang ka neu lai inah tan 4 tan 5 lai hi inah, Mandalay Sayadaw pipa Alphonse U Ta Aung inah Kawl lai-a bata hong piansak Misiangtho Teresa i tangthu ka neu lai-in tan 4 tan 5 lai inah simkha ka hih man inah, hih laibu kua gelh hiam cih leh Misiangtho Teresa inah ama tangthu aman a sih ma inah a gelh. Tua pen Pintit pau inah kigelhin, tua pan inah pau namkim tawh bata kipian a, ei Kawlgam a dingin zong Sayadaw Alphonse U Ta Aung inah Kawl lai inah 1973 pawl a bata na pian hi inah, ken ka sim inah pen 1987, 88 kum pawl a ka na simkha ka hi. In tua laibu pen Mangpau inah Story of a Soul kici. Ei pau inah hi leh nuntakna a nei khat i tangthu. Direct inah bata pian leng bel kha khat i tangthu. Inah a khiatna pen kha khat i tangthu hi lo zaw inah nuntakna khat i tangthu ci. Nang le kei zong pumpi le kha a neite i hih man inah i kha i tangthu kici. Tua pen amah a sih ma a siapinute inah na tangthu ding, na tangthu tomkim cing inah hong gelh in ci-in a sawl uh tak ciang a tungsiahte i phalna tawh tua laibu pen kum 22, kum 21 a phak kuan a a gelh laibu ahi. Tua laibu pen tu dong inah leitunga a minthang mahmah khat hi a, khangno ta ding, sangnaupang ta ding inah zong a minthang mahmah laibu inah kiciamteh lai hi. Story of a Soul kici. Inah ei lai inah bel kigelh nai kei leh kilawm sa hi. Inah Kawlpau a kigelh inah, Kawl lai inah Sayadaw U Ta Aung inah bata hong piansak inah, kei bang ka tan 4, ka tan 5 lai a khatvei sim. Tua ciang inah Maina phung i sang ka tun tak ciang tan 10 kum inah Maina sangah library ah a Mang lai le a Kawl lai a khatvei en kik. Tua ciang inah puantual ka ngah khit Taungzi kum lai inah tua laibu mah a Mang lai le a Kawl lai a khatvei sim kik hi. Bang hang inah tua banga kisim phapha hiam cih leh, misiangtho khat i gelh laibu pen ama nunga a khang ei mi mihingte a ding inah Pasian thu i zuihna dan ding, Pasian deihna i sep dan ding, Pasian thu tawh kituaka i nuntak dan dingah Lai Siangtho khit ciang hong huh zo pen mi siangthote tangthu ahi. Tua ahih manin ah amau i tangthute i sim tak ciangin ah a upna bek uh kithei loin, tua a upna uh koici nuntakpih, tua a upna uh tawh amau deihna nial a, Pasian deihna koici sep uh cih pen mi siangthote nuntakna tangthu panin ah a kitheikhia ahi. Tua ahih manin tuni takin ah zong thuzui nu le pa u le naute in hih singlamteh lamzuihna tawh Topa Jesu in ah eite hong hilh pen bang, i upna tawh Pasian thu i zuih tak ciang, eite pen Topa Jesu nungzuipi i hihna tawh ei ut teng sem dinga Pasian thu kizui hi loin ah, vantungah i Pa deihna teel a sem dingin ah Pasian thu a zuite hi hang cih singlamteh lamzuihna in ah hong theisak ahi. Ei ut teng teel a, ei ut teng sem dinga Pasian thu a um a zui i kisak leh i upna man lo. I pawlpi sungah ei pen niaman luman hi thei nai lo ding hi hang. I upna Pasian thu in ah hong theisak pen Pasian umin, Pasian muangin, i deihna tengte, i deihnate nusia, i upna in ah hong hilh, Pasian thu in ah hong theihsak, Pasian deihna teel a sepna pen Khristian nuntakna ahih manin ah, tuni takin ah zong hih singlamteh lamzuihna tawh Topa Jesu in ah ama deihnate nialin a Pa deihnate sem a, eite hong hotkhiatna singlamteh lampi eite in ah zui a i bawl tak ciang, kei zong ka nisim nuntakna ah ka upna tawh kituak a kalsuan a, Pasian thu mah bulphuh a, vantunga om i Pa deihna mah teel a, kei zong Topa Jesu tawh kisun Pasian tanu tapa suak ning ei ci-in ah i hanciamna tawh eite in pen Paska pawipi a kham ding hi zaw hi hang. Tua ahih manin tuni hih mi siangtho Teresa tangthu sungah nunga ka khualzinna pan ka tuahkhak ama tangthu sungah a lamdang mahmah thupiangte lakah a pa i pattah siamna, a ute i, a ute pen etteh dinga na om cih zong nakpi takin a thupi ka sa hi. Unau sanggam i neih pen a hoih lamah i etteh dinga i mai-ah Pasian in hong piak u le nau hi cih zong mi siangtho Teresa tung panin ah kisin thei hi. A ute thum bang nungak siangtho suak, amah zong nungak siangtho suak nuam cih pen tuhun a dingin ah mi pawlkhatte a ding bang haivai sa phial ding hi hang. Mi pawlkhatte a dingin ah haivai mai ding hi. Ahi na tuni-in ah upna tawh ngaihsun taktakin Pasian thu tawh ei le ei kisittel taktak leng i tua cih zawh kei leh i upna a mawk napi hi zaw. Tua dan ngaihsutna i neih zawh kei leh i upna a mawk napi na hi zaw hi. Tua pen hih mi siangtho Teresa i a innkuan amau tangthu sungah na lamdang mahmah, thu lamdang mahmah khat in ah i pawlpi in ah hong ciaptehsak hi. A pa tawh khangkhia hi napi, a nu a neu lai in ah si khin napi in hih mi siangtho ding Teresa in pen a pa tawh kikopin a u sanggam numeite nungak siangtho sangah lut a, nungak siangtho a suah bangun amah zong suak nuamin, suak takpi in ah a u teng thum sang amah pen thu ngen zo zaw lai, kiniamkhiat zaw lai. Tua bek tham loin ah Pasian in amah nakpi takin ah zang zaw lai. Bang hun dong zang hiam cih leh tuni dongin ah upna man a deih, Pasian thuzui hoih a suak nuam, Pasian na a sem nuam ta dingin ah tu dongin ah Teresa pen, mi siangtho Teresa pen Pasian in ah zang tawntung lai hi. Ei Khamtung gam bang ahih leh Sia Mang Thang in ah Saint Teresa nungak siangtho sang, Saint Teresa tangval siangthote, Saint Teresa topate ci-in ah hong phuatsak lai hi. Tuate pen ei a dingin ah a thupi mahmah, Pasian thuzuih dan i etteh theih nang, i cin theih nangin ah Pasian in ah Sia Mang Thang tung pana ei mite a dingin ah hong lamlahna, ama nasem dingte hong sapna le hong teelna hi cih pen i phawk ding zong tuni takin ah kong hawmsawn nuam lai hi. In ah ama i tangthu sungah ciapteh ding le a thupi mahmah khat in ah bang hiam cih leh, Kum 23 bek a nuntak hang aman bang ci hiam cih leh, leitung a dingin ah tua ciang pen kicing khin ta. Ahi hangin ah tua kum 23 sunga ka nuntakna hangin tawntung nuntakna ngah ding ka hih tak ciang Pasian tungah ka lungkim mahmah ci. Khansau nading, kum sawtpi nuntak nading thu ngen lo. Ahi hangin ah kum 23 sung bek a nuntak hang a lungkim mahmah, Pasian tungah lungdam ko in ah, tun na kiangah na gam nuamah hong la ta ding, hong sam ta ding na hih manin ah ka lungdam hi, ci ta ngial hi. A sih kuan tak ciangin ah amah pen TB natna ci mai ni maw taw, tua tawh a si hi in ah, a lawm nungak siangthote thum le li tawh a khut sungah singlamteh le khi thungetna tawi in ah, tua tawh vantung lam en in, nui huihau a om laitaka a tawpna a hu sangkhia in ah, amah pen leitung nuntakna panin ah vantung gam tawntung nuntakna a kizomto nu ci-in a kiciamteh. Ama tangthu sungah a lamdang mahmah khat pen bang hiam cih leh, vantung gam ka tun leh ka sih khit ciangin ah vantung panin ah lingpak guah bangin ah hong zu ding hi, ci. Tua bang tektek mah in ah ama sih khit a sawt lo in ah vantung pana guahzu banga lingpak pen vantung pana hong kia ziahziah hi. Tua pen mi siangtho Teresa i Topa Jesu a it dan, singlamteh Topa Jesu nung a zuih dan ei a dingin ah a manpha mahmah ciaptehna ahi. Tua ciang piantit Topate i upna khaici a vawhna uh ei Khamtung gam pen Father Roland a kici Saizang Topa in ah ko phung i suah khit in ah piantit Topate tangthu ka kan uh leh tua sungah hong gen khat pen bang hiam cih leh, Khamtung gam pen nung pai tung un ah kua kiangah ap na hi uh hiam, ci-a ka dot uh leh, Father Roland in ah hih Khamtung gam pen mi siangtho Teresa kiangah ap a ko Khamtung gamah mission hong pai hi ung, ci. Bang hangah mi siangtho Teresa ap na hi uh hiam, ci-a ka dot tak ciang, amah pen Tatana a piu missionary te a panpih nu mi siangtho, upna thu ah amah pen Doctor of the Church, upna Pasian thu ah paragu boih a kipia a pil mahmah zong ahih manin ah, amah tua banga muanga Pasian kiangah thu ngetsak ding cih deihna tawh Khamtung gam Mindat panin ah hih Cikha Khampat Tamu dong mi siangtho Teresa kiangah ap a ko pen missionary upna khaici a vawh hong pai hi ung, ci. In ah tua zong eite a dingin ah upna khanggui koici bangin ah hong kipan hiam cih phawk nading hi khat in zong tangthu hoih mahmah khat a va ngah kha ka hi. Tua ciangah a minam a it dan uh, piantit Topate manin ah amau i piantit gam mi mi siangtho mah a ko uh, amau i piantit gam mi mi siangtho Teresa mah ama thungetsakna mah muang in ah Khamtung gam pen amau mi siangtho kiang, Teresa kiang ap in ah ei kiangah lungdamna thu hong puak uh hi. Teresa zong piantit gam mi mah, ei lamah hong pai Topate zong piantit Topate mah. Mite in a gam a lei uh, a minam uh a it dan uh tua bangin ah hong lakkhia uh hi. A gam a lei uh a nusiat hang, a gam a lei uh panin ah hong pusuah uh hang, amau a gam a lei uh a itna uh pen Pasian a muanna uh tawh kilangsak, Pasian thu a zuihna uh tawh teci panga pulak a, eite kiangah khaici hong vawh uh, lungdamna thu hong puak uh ahi. Tua ahih manin ah thuzui nu le pa u le naute in, nang le kei hih takah America i om laitakin ah, ei zong hih takah i upnate koici leng kip semsem ding, i ngeinate, i pau, i ham, i laite hih takah koici leng i tu i tate khangah kip a mangthang lo a nei paisuak ding hiam cihte pen hih piantit Topate, piantit gam pana hong khangkhia minthang mahmah mi siangtho Teresa te in ah eite hun ah eite tawh kituak ding idea hoih koici neih ding hiam cih hong lak uh mi siangthote ci-in ah zong kei bang a thakin ah ka ciamteh kha hi. In ah eite sungah zong tua banga ngaihsutna picing a nei gam le minam a it, upna tawh Pasian thu tawh kituaka i minam limtaka a vei, i gam i lei a deihsak Pasian thuzui, Pasian tate i suah theih nadingin ah hanciam tek ni ci-in ah tuni takin ah tua teng tawh tha kipia nuam hi hang. Thuzaksak nadingin ah